si. Teinak he Thlang hruk in vankam nih sen him niam cang kan tu rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in lai nga dang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel ton lo kan ti kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nak hnga Vauro phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vauro phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu a sawm si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih a ngil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Vaurawng zun thil tlangaunak buantual in tuzan zong kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu le dirkamtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. January thla ni 27 kum 2000 kum 25 a si i tuzan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng a si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi atu lio America cozah a van i thleng cuahmah i lohma thar vision tampi vision thar neih van hau i hi zawn ah kanmah kan ram kan sining dirhmun in zeital President Trump a hna chung a va phan kho ve hnga maw timi hi a lamkip in kawl si i cu kongkau cu tu ah hika ah hin Chin Association of Maryland timi ka Pu Zo Tum Hmung Pu Tum hruainak in tu hi timhlamhnak a um. Le cu kong cu tuzan hi kan kan chim kan rel lai i ka hin Pu Tum le ka hin nungak Esther Par an rak ṭhu kho i an, an kan ṭhutpi khawh caah khan kan i lawm. Le ka annih an rianṭuanmi pawl hi Lai lei bantukin duh paoh i lungchuak bia paoh chim si lo khin ni hi hi an kal ning pawl cu an i fact a si taktak mi thil cucun tuah khawh dingmi taktak thil lawng khi hi bantuk ah hin cun chim khawh, rel khawh, phakpi khawh, tuah khawh miphun khi si. Tuzaan hi bantuk a biapi ngaingai mi si. Le hi bantuk hi kan herh kan chambau cemnak pakhat zong si. America cozah nih budget tampi Kawlram bawmhnak ding caah kan suaipiak ko nain zeihmanh kan i ṭhathnempi kho lo tu ah hin. Khakha hi bantuk rianṭuan zia kan thiam kan cawn biatak kan kan i biatak cio hau van hau mi si cu kong cu tuzaan hi kan kan chim kan rel lai kan thei kan ngai hna lai. Cu rualrual cun Vaurawng nih kan i hmaithlak mi i hliamtuar mi hna ca i hnak kartenhnak kha kan kan kalpi rih ko kan ngol rih lo mah kha le kha bantuk lei kap i thazaang chuah kho nan um si ahcun kha thazaang kan chuah piak rih ko u. A dong caan a caan a phak tikah lucky draw kan tuah te lai timi kha ka van tenh chung i Pu Mawi nangmah kut ah caan ka van chanh lai nangmah nih van kan hruai law tiah nangmah ka van sawm. Dr. Bawi ka lawm. Uh, patum le extra thut ah ka thut khawh lo hi a tam tuk i tu zan ah kan van hit tong i ka bawh ve rengreng na i kan van hmu kho i ka lawm. Nan hmur ka theih zong ya pumpak zong kha ka van ngai ngai te. Hi a rak kan zohtu mizapi vaurawng phei share rak kan tuah piak u. Tu lio kan boruak dirhmun in tuzan ah herhmi tete biaruahnak le biahalnak tete zong kan i neih lai i tuzan ah kaa ngeih ngaimi cu Putum nih a ṭham lai i a ṭialmi Malaysia lei US ra dingmi pawl hong ka contact ti hlah u timi kha mah kha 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 zong kha ka hal te lai ka ti. Zeidah refugee kong hi si te lai timi tiang zong kha kan van i ruah te lai. Tuzan hi a ṭha. Kan i lawm taktak kan khuallian hna zong miphun caah hetchet tiah anmah le thiamnak le sining in biatak tein rian a kan ṭuanpiaktu an si i upatnak zong kan pek hna. I Maurawng a rak zohtu vialte nih Vaurawng phei kha share rak tuah u law kan midam lo hna zohkhenhnak caah Awngbali kha a dih rih lo. Tu zarh chung hi a zarh ning in kan hon kalpi ṭhan lai i thaizan hi Dr. Ro Ding Lian nih a kan ṭhutpi lai. I Delhi lei kan mizaw pawl kha rak ṭhut ding an si nain tulio kan boruak hi a ṭha bak lo. A ṭha lo tuk i CID ti bantuk le India lei acozah lei a dothlattu pawl nih khin an dothlat ngaingai i tulio hi kan boruak i ralring ngaingai hau dingmi thil kha um caah khan a si. Thaizan lei tu zarh chung paohpaoh kan van peh ṭhan lai i a dongh tu zarh hi a donghnak kan hon tuah te lai. I asiahcun tu zan ah hika kan caan thawknak caah Pu Van nangmah seh thla kan campiak law. Thla cam selaw. Vancung khua um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Kan nunnak nifatin te a kan tlaitu a kan hruaitu nangmah na si zungzal caah kan i lawm tuk. Nihin ni ah kan ram a thiang rih lo. Kan ram ah himnak a um rih lo i kan ram ah zalong tein kanmah duh te nangmah na biakinn thiang hmanh ah thangṭhat kho loin khua kan sak lio caan a si rih. Cucaah cun na kan telpi tawn bantukin kan telpi ko rih tiah tuzing caan zongah Vaurawng buantual ah kan in sawm. Tuzan caan ah Ezra Par siseh, Pu Zo Tum Hmung siseh, kan ram kong ah Bawipa a herhmi hlathlainak an tuahmi chung i an ṭuan an an i timhtuahmi chungah hin tlamtlinnak a neitu nangmah na si. Tlamtlinnak run pe hram ko hna tiah kan nawl. Tuzing caan ah in kan ruah laimi zong hi Bawipa kan mi zapi nih kan i fian cio i kan hngalhthiam cio nakhnga nangmah nih fim kan chim lam kan hruai ko tiah kan nawl. Kan hram in a dongh tiang na Thlarau Thiang hrim in lam kan hruai ko tiah na Fapa Jesuh min in zaangfah kan hal kan Pathian. Amen. Kan i lawm. Van. Asiahcun tuzan hi kan biaruah ding tete kha hika lei hin putum te putum le extra par zong nih khan timhtuahnak tete kha hawi hlan ah anmah siaherhmi tete kha van chimnak te kha caan kha an hon nei hmasa lai i cu hnu tu ahcun a dang tete i theihtlei kan dothlennak kong he pehtlai in US acozah kong he pehtlai in refugee kong he pehtlai in ti bantuk le tulio boruak sining zoh in biahalnak le bialehnak te khan caan kan hmang lai i putum maw ka van in sawm hmasa lai extra par maw ka nanmah lei timhtuahnak khan extra par ka van in sawm hmasa tuah lai. Ka pa kha ka van hoih ta hmasa lai amah nih lawmhnak le hna van chim selaw kai rak peh te la keimah nih khan. Siseh, oh, oh, siseh. Eh, a si ahcun tuzaan ah caan sunglawi taktak nan kan pek i nan cungah kan thinlung taktak kan i lawm. Pu Muai cun Pu Van zong si ah Dr. Bawi caan sunglawi taktak nan kan pek i kan i lawm. Atu zaan i kan chim duh bikmi hi a ra laimi cacawn nikhat ni February thla nithum chun ah chimrelnak briefing Congress ah kan ngei lai. Cu kong cu si i Pu Muai atu kha na messenger ah khan kan flyer te kha ka vun thlah i mah kha kha na vun ka tar piak kho law ka lawm ngaingai ko hnga. Ah na rang tuk ee hi mah hi si. Mah hi a si i kan tlangtar khi uh, Esther zangfahnak in nangmah nih ka vun chim tuah kan tlangtar khi zei si vun hrilhfiah pa tuah lai holh in. Siseh maw, kan tlangtar tutan kan tlangtar hi Hybrid Congressional Briefing Burma Escalating Human Rights and Religious Freedom Violation Targeting Minority Christians ti si i atutan hi cu Zoom zong in tel duhmi um siak khan cun Zoom zong in tel nga cun amah Washington DC kan tuahnak hmunhma zongah a ra khomi cu rat zongah i mah ca khan hybrid a tinak kha si i Washington DC na rat khawh lo zongah maka kan i tuahnak ah tel na duh ve si ahcun maka zawn te i RSVP kan tinak te ah khin na phone te in hman rak thla law ka khan na email pawl le na vai lo sign up tuahnak te um le mah khan rak sign up ve law online zong an rak kan telpi ve te timi te kha von in sawm chih kan duh hna i kan ceih dingmi kong cu atu lio ah nuhrin covo le Khrihfa hna Kanmah kan duhning zalong tein Pathian biak khawh lo dingin a kan hremnak cun kannih Khrihfa cu Kawlram ah kan theih bantukin minority kan si. A tlawm deuhmi, phufa deuhmi kan si caah hihi a kan kanmah thengtheng te target in a kan fahnak le a kan hremnak pawl kha mah kong kha aupi ding kan si. A chimtu ding pawl kha tah zaangfahnak in. Siseh law, ka hin a pakhatnak bik ah nan hmuhmi cu Senator Todd Young si ti i anih hi cu nan theih pengmi zong si ko lai. Indiana Indiana ummi hrim nih khan cun kan Chin National Day zongah bia chim lengmang mi a si. I cun tutan zong hi anih zong a kan telpi khawh le i remark chim ding in aa tel ve ṭhan lai. Cun Ka hin tulio ah NUG i kan acting president te Lasila te silo amah hmai a Dua amin ka palh sual ahcun te i amah nih khan ka hin bia zong kan chim piak ve lai. Cun Maryland i Democratic Party a simi Senator Chris Van Hollen zong nih hin bia chim ve lai. Bia chim ding hi an tam taktak tutan hi. I cun remark kan piak tu piaktu ding ṭhiamṭhiam ah ka hin Stephen Schneck si i Chair of United States Commission on International Religious, Religious Freedom ti si i anih hi United States Commission ah atu lio lawlaw se ah chairperson a ṭuan liomi a si i mah annih a ṭuannak hi atu bantuk in zalong tein mah duhmi paoh biak khawhnak lei caah atu lio lawlaw se ah chair a tlaimi a si. Cun Carolyn Nash hi anih hi Asia Advocacy Director a si i amah zong hi biapi taktakmi a si. I a kan moderator a kan ṭuanpiaktu ding host bantuk in bia a kan ruahpiak a kan ṭuanpiaktu dingmi hi ka hin kanmah caan saupi rian a kan bawm cangmi Virginia Ferris a si. Cun Reverend Dr. Robin Stoop an si. Cun ka hin ka pa zo zong nih khan a donghnak bik ah session pahnih kan ngei le i a donghnak bik ah hin amah zong nih remark kan chimpiak te lai. I cun kan zapi te nih kan theihmi Reverend Stanley Cung, Reverend Dr. Stanley Cung, Pastor Biak Kolh i a upa nih khan a nau an rak a nunnak an rak laknak kong le amah amah kong he pehtlai in khan testimony zong kha a kan chimpiak te lai. I mah session pakhatnak a dih in hin session pahnihnak ah khan cun panel panel discussion bantuk hi kan nei le i mah tikah panelist ah bia panelist lei in bia kan chimpiaktu ding hna cu Father David Michael si i anih hi Mong Mong Thun ti zong in an ti i cun atutan ah cun Khrihfa kong thengtheng lawng si loin khan Kawlram ah hin biaknak phunkip hi an tong ko an doh ko tinak kha langhter kan duh chih caah khan phungki phungki a ṭuanmi Sayadaw U Etraya mah zong nih hin bia kan chim piak te lai. Cun Lucy Karim, cun Reverend Ale le Father Peter Dede nih khan anmah pawl nih hin bia kan chim piak te lai. Kan i lawm atu hi zoh u law Senate i an zungpi Hluttaw zungpi ah Washington DC ah khan a si lai. Hluttaw hi Kawlram ah a ṭhet hluttaw le au hluttaw an ti i kha bantuk hin US ah hin Congress hi pahnih an um. Cucu Senate a si i a dang pakhat cu House ti kha si. Senate hi US ah minung 100 an um. US ah hin state 50 um i State pakhat nih zeitluk a ngan zongah senator pahnih lawnglawng, zeitluk in a fat zongah senator kha pahnih lawng si. Mah ahcun anmah Senate zungpi ah khin a building pi ah khin hi briefing biaruahnak hi kan ngei lai. Zoh u law kannih cu Republican ca lawng kan sawm hna lo, Democrat ca lawng kan sawm hna lo i an pahnih in Democrat senator siseh Republican senator kan sawm. Kan i lawm taktakmi cu atu bantuk i NUG i acting president pi nih bia a vun chim dingmi a si. Atu hi kan theih ning ahcun a voikhat chimnak a si. Cun uh, Amnesty International hin ṭha tein document kha a hlathlai taktakmi investigate tuahmi kha si. Anmah nih hin Khrihfa in kan hrem ning kong kha patak tein fiang taktak in an chim te lai. Cun US ah hin commission pi um i hi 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 Republican le Democrat pahnih kom bak in commission sermi a si. Cu ahcun atu i Steven Snack hi President Biden nih khan a khanhmi kha si. Cun nikum ah briefing kan tuahnak ah khan uh, President Trump a chan lio i uh, aa telmi zong kha an i tel hna. Cun zaangfahnak tein a tanglei kha vun uh, oh, zoto selaw Virginia Ferris hi atu i kanmah kan zung ah hin policy advisor si. Ani hi Catholic saupi a ṭuanmi a si. Cun Reverend Dr. Robin Stoops hi Baptist pastor a si. American Baptist Churches USA pi ah hin ani hi Associate General Secretary in aa din cangmi a si. Cun tu kha uh, zo law Father timi kan an hmu ma khi Catholic a si. Mong Mong Thun khi i Mandalay Time Rangoon hna i Catholic biakinn an hrawhmi kong zong kha ama chim lai i cun uh, phungki pa nih khan phungki uh, pawl uh, an tuarinnak kha chim lai cun Lucky Kariman ti ani khi Rohingya si cun Reverend Ale khi Kachin Baptist General Secretary si uh, Father Peter Dede khi Karen ni a si ni khi Khatakhin uh, Khrihfa hi biaknak zalon lo an kan hrem mah ahcun Khrihfa hi an kan target deuh ko ti kha kha chim kha kan i timmi a si. A ruang cu President Trump sinah ca kan ṭial lai. Ca kan ṭial lai i President Trump biaknak an kan hremmi a bik in Khrihfa an kan hremmi kong he pehtlai in war crimes bak a si, crimes against humanity si, ralkap hi dantat ding bak a si ti i biachahnak a tuah ding kha kan i tinhmi cu a si. Thla kan campi u. President Biden a chan ah Rohingya kong cu uh, biachahnak a tuah cang. Cun Congress pi zong nih hin resolution biachahnak an tuah i kan chim lengmang bang kha atu cu Rohingya cu 2.4 billions kha an bawmh cang hna i an thinlung chung um ngaingai. Cucaah cun atu President Trump hi kei cu ka chim cang kan president a si. Republican president lawnglawng si lo, Democrat president zong si lo, USA pi kan president si, kan president a si. Amah sinah bawmnak kan hal hnik i cucu Khrihfa hi hi tluk a kan hremmi hi na kan zoh sawhsawh kun lai maw ti kha kan i tinhmi cu a si. Atu i Senator Todd Young zong siseh, Senator Chris Van Hollen zong siseh law, atu i Secretary of State Rubio he hin lam nai tein rian kum saupi a rak ṭuanṭimi hna khan si. Cu cucaah cun thla rak kan campiak u. Atu i Esther chim bantuk hin pumpak in tu tam nawn te an rak ra lai. Cun Zoom in khan i tel khawh kha si. Hi thla zong rak kan campiak u ti kha a toinak in vun chim kan duhmi a si. Tampi kan i lawm. Mm. Atu kha ah ngaih um a ropui chin lengmang. Ah nan rian nan rian tuan ning kha atu ah tu bantuk khi a hlan bantuk a van tlamtling khun tuk in ka hmuh i a lianngan tuk in ka hmuh i atu na van chimmi pawl kha ngaih um taktak. Hmual a ngei lai ti zong kha zumhnak kan nei. Si, Pathian nih fimthiamnak an pek i nangmah na na si khawh chung in miphun ca na pekchanhnak in nihin ni tiang din lo bakin na ṭuan peng ko. I kan i lawm taktak na cungah ti kha patum lawmhnak bia kha ka van chim ta mu. Siseh. Oh. I a dang tete zong kha biahalnak te zong kha kan van ve lai. Esther nih peh duhmi tete kha van peh seh law. Biakku zong rak lut i khan. Pastor nangmah caan van in pe ta ning. Siseh Pu Muai ka lawm tuk. Atu bantuk in Vaurawng nih kannih zong caan ṭha na kan pek ṭhan caah kan i lawm. Kannih hi kan herh caan paoh ah kan in chawnh hna i zeitik hmanh ah kan bia el lo tein siaherhnak te he caan ṭha na kan pek lengmang caah khan kan i lawm tuk timi te kha van chim ka duh i tunai ka pa nih a van chimmi he pehpar in khan ka hin Google form kan tuahmi te kha van in share ta hna ka duh i van zoh ta u law rat duhmi nan um sual a si ve ah khan cun comment zong ah khan kan kan link te kha kan rak post le atu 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 dih in hin ka hin zeitindah nan rat lai ti si e nan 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 minung in nan rat khawh ve ding a si ah khan nan mipum in nan rat khawh ding a si ah khan cun in person te bantuk khan nan hmeh hnga cu te Zoom i rat duhmi zong kha ka hin Zoom in nan hmeh le e a caan khi February ni thum nazi 12 in pahnih Eastern Time Zone a si le e US chung mi lawng hmanh si loin ramdang mi zong kha Zoom in cun nan duh paoh nan tel khawh ko caah khan atu bantuk in thil kan tuahmi hi hmuh nan duh ve le kan ram caah rian kan ṭuannak tete le zei bia hna dah kan hruaitu atu lio i US cozah hruaitu hna zong an, an ra le bia an chim ve ding si tikah zeitindah mah thil hi a kan ruahpiak kan hmuhpi ti theih duh ve mi nan um sual siah khan cun zaangfahnak tein ra ding kan in sawm hna i phit ding khi a tlawm taktak. Na min, na email le na organization lawng kha si ko. Na email a chiah a hauhnak a ruang kha cu Zoom rat na duh sual siah khan cun Zoom link te kha na email ah ni thum ni ah kan in kuat te hna le e mah te kha zaangfahnak tein rat duhmi cu rak ra ve te u law mah link te zong kha atu tlawmpal dih in hin comment section te ah khan share khawh zong kha kan rak in zuam te hna lai timi te kha vun chim ka duh e. Religious freedom kong summit kong kha van chim colh usulaw ṭha ko hnga lo mak pa. A ṭha ma hlan ah khan Esther Umai Esther bia ka vun hal ta lai mu. Okay. Atu i briefing bantuk hi tahchunhnak ah high school a kaimi hna, college admission hei ti bantuk, undergrad atu a kaimi hna master kai du ti bantuk atu kan briefing rak ra hna salo mak he application ca khin admission soknak ca khe san a tlai lai na zum maw? A tlai tuk le a hleice in policy lei ti bantuk cun international relation hei ti bantuk lei global study bantuk a kaimi ca hrim ah khan cun atu an rak rat khawhmi hi an sianginn kainak ca zongah a ṭhat lengah anmah nih hmailei ah an duhmi rian an ṭuan te dingmi le an tuahmi phun a si lai caah khin zeitindah thil cawlcangh ning a si timi zong khi tampi an hmuh lai. Mah lawng zong si loin atu ah hruaitu ṭhaṭha activist, policy maker te a phunphun politic a ṭuanmi politician pawl zong an rak ra lai. Mi minung tampi pastor anmah master siangkai le mi zong minung tampi an rat lai caah khan vawleicung ah a biapi bikmi hi cu networking hi a si ko. Zeitluk hmanh in fimthiam law minung na theih lo le mi hawikomhnak na ngeih khawh lo ahcun na duhnak ah rian ṭuan le vaa tel khi a har ngai i kan zapi tein kan theih dihmi a si. I mah mah caah khin atu bantuk in kan hruaitu hna kan ton khawhnak hna ding zong khi atu bantuk caan ah khin a si i atu bantuk caan ah kan mino siangkaimi high school, college a hleice in master hna kai liomi hna kha cu rak ra kho cio ve u law networking connection zong kha tampi an serpiak chih hna le i a ṭha tukmi. Cun Esther tu hi political science a cawngmi thengmang ca si hlei lo cu mu ti ko. Si bak lo, si bak lo. Mm. Cun atu hi Washington DC an rat ahhin a leng longlong dong hman in i thla tawn cu mu. A chung taktak an lut lo. Atu hi cu khoi ka a chung bak si lai si lo mu. Si nei zungpi chung si lai si lo mu tu hi. Bak bak. A tak bak cu. Ya, mah ca khan pumpak hrimhrim zong in khan online lawng si loin US um ko mi siah khan cun mipum hrimhrim in khan rak ra kho ve u law tampi hlawknak nan hmu ve le kan ram ca lawng ah si loin kanmah pumpak ca zong ah ṭhathnemnak thil tampi a chuak khomi a si lai timi te kha ya keimah Okay, cu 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 ka zawn cu ka van i ten ve ta lai. Oh, oh. Mi paoh kha an rak i tel kho lai maw? Sine zung chu cun lut kho dih lai maw? Si atu kanmah nih sign up sheet te kan tuah cang te mah ah na sign up paoh a si ah khan cun nan min cazin vialte kan ngeih dih cang lai caah khan nan rak lut kho ko le mah lengah a miak tukmi cu chuncaw zong free in kan in dangh chap rih hna le ah a miak tuk cang ka cu. Biak biak tu rak i thawh ve. Eh, vei. Vei ah Vaurawng zong kha atutan cu ṭha te kan chimh hna lai i kha Senate building a chungpi khin Vaurawng zong live i vun kan thlah piak kho le zeitluk in kan i lawm hnga Pu Mawi. Dr. Bawi ka rak chim ko ca. Amah aa manh a si si ahcun a tawlrel kha amah kha a hmun ah um ko lai. Aw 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 mah kha kha a chung bak kan khan mu. Cun vei khi anmah Senate building a chungpi a cafeteria an ti rawl ei nak zong Starbucks coffee zong um ri cu Starbucks coffee bel te an kan dak ca hau hnga. A chung bak kan duhpi hna lai mu. Nan aho nih dah nan dangh hna lai nan mah nih maw maw kan vaurawng nih maw aho nih Vaurawng an rat kho ahcun vaurawng nih kan dangh hau ko le. Kan nih lunch kan in dangh hna le. Dr. Bawi na ring hau ko lai cu na kal. Si si vaurawng nih pei mu pu mawi. Cun hun ka hal ti. Vaurawng cu kan rat khawh ahcun khual pei kan si lai cu. Khual lian khual lian te nan rak ti ve ko la. Ti khual lian kan ti lai i vei ah Pu Mai ma cu na vun kan hal i ti anmah Senate an zung ah khin cafeteria te khi rawl warnak te khi um. Amah belte atu ta ni kanmah kan tuahmi hi chuncaw hi a lenglei ta khi kan order kho lo kan cah kho lo. Oh. Si an zeicahtiah annih cu security zong cu an ruat cu mu. Cun rawl ṭhalonak ah a lut sual lai ti khan phang ca si lai cu. Mah ca cu aman hi a fak khun. Aman fak ngai. Cucaah cun khate a lenglei pi du popo kha cah khawh kha si lo. Anmah Senate bak nih an ngeihmi restaurant kha pakhat cah a hau i a thaw zong thaw aman zong fak i ve ve Dr. Bai hna rat khawh ah khan cun ve kan i lawm ngaingai ko hnga. A Dr. Bawi zong nih kha kha tenh khawh seh law a ṭha ngai tak cu. Van tenh khawh seh, van i zuam khawh seh law, vaurawng oh. kha van thlah ve seh law. Oh, oh, oh. Nanmah bia nanmah kanmah lei te zong nih bia kha nan chim ve lai ka anmah lei bia chim kha bantuk te kha zong kha. Kanmah record ca zong a ṭha ve mu. Si si tuk hin ta atu cu a fiangmi tu cu VOA cu an ra lai, RFA an ra lai, BBC zong khan ka chawnh cang. Mu. E asinain kha kanmah Chinmi Laimi chungah khan hi hi thil pawl hi kan kan thei kho lo ngai cu. Cucaah cun Vaurawng nih atu bantukin kanmah Chin miphun ca Laimi ca fakpi rian in kan i lawm tuk sinain Kawl pawl zong nih kha Vaurawng kha an theih kha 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 zong kha san a tlai tiah kan ruah atu bantukin President nih bia chim dingmi pi Senator Chris Van Hollen hna nih bia an chim dingmi kha Vaurawng nih a vun cover khawh si an i lawm ngai ve le tiah ka ruat. Cun Dr. Bawi le bang cu kanmah vei ah Maryland a si ve tu i Senator Chris Van Hollen kanmah Maryland Senator si Senate i Foreign Relations Committee pi ah member si cu men lo cu. Cun Senator Todd Young zong hai daw ngai cu. Vei vei US politics hi mu khi naite zong kan hmu ko nak ah Obama le Trump hna kha an thu ti an ni ko kho mu. Camping an tuah lio hin cun maw ka nu ke an i phom an i phom nain camping di a ca dih ko. Atu Senator Todd Young Republican Senator Chris Van Hollen an i daw ngai ri an tuan ti ko an tuan ti ko. Tu zong bia chim ti ko lai. Capo van thlak ta ning la ka zoh ve na te khan Obama nih khan a zianh deuh cang ko rua kha ka ti tu kha. Ha cu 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 president pe si ve cu. Oh, a zianh deuh ko kha cang in. Kha se atu kha extra zei lo chim ding mi kha kan van. Ngei ngei sorry si sorry si extra. Okay, siselaw keimah nih caan ka van lak ṭhan ko le e. A hnu ah biasang zong kan van tlorh pah ṭhan te hna le e. Atu February ni thum ah congressional briefing kan ngeih dih in hin Chin Association of Maryland he International Religious Freedom Summit 2025 ah hin kan lan colh le e anih zong hi Washington DC ti ṭhiam ah a si i anih zong mah hi aho paoh hi a duhmi paoh hi kai khawh a ngah ve. I nabal tein duh paoh in cun biachim cu a ngah lo i anmah nih khan sawm le invite hau ve mi kha a si. I atu ka rak tarmi te ah hin mah kai duhmi nan um sual si zongah RIF summit nan ti si ah khan cun registration tuahnak rak chuak ko le i maka te hi nan hmeh ah khan cun register nan tuah khawh i information vialte kha um dih i fawi taktak tein register zong khi tuah nga i mi tampi bia rak chim i rak i ton mi nung tampi rak kai khawh i mi biachim kha ngaih kha a duh paoh in khan a ngah fawinak in cun i a pakhatnak bik ah zeidah mah international religious freedom hi a si timi te kha tlawmpal tein von chim ta ka duh i Atu International Religious Freedom Summit nih hi mi hi a timh bikmi hi cu global level in te vawleicung ah a ummi biaknak vialte zalong tein mah le biaknak cio kan biak khawhnak hnga caah tiin minung ahopaoh a phunphun tunai tawn deuh i ka chim cang bantuk in khan policy makers, activists, religious leaders and then organization pawl kha ahopaoh kha i ton dihnak si cun mah pumpak te zong khan rat nga i i ton dihnak i mah le biaknak kong cio bia i ruahnak le zeitin dah maka khua ah hin atu lio vawlei cung pumpi ah hin maw atu lio caan te ah hin biaknak lei kong in hodah fahnak a tong hodah hremnak a tong zeitindah pakhat le pakhat kan i bawmh hna lai tinak pawl zong kha bia i ruahṭinak caan le mi bia an va chimmi va ngaih kha a si. I kannih zong hi maka kan i tel khawh ve tikah hin bia kan va chim ve mi lengmang mi cu zeitindah atu lio Kawl ralkap nih kan miphun hna a hleice in Khrihfa kan si ruangah a kan nihsawhnak, a kan hremnak, kan biakinn an khanghnak, cun kan inn le kan lo an khangh i mana bia ah Thantlang ahcun minung vialte an tliktak dih, a khua ningin an khangh dih, an hlohthlau dihnak kong vialte kha mah kha presentation kan va tuah, bia kan va chim ve. Cun mah tiin khan pakhat te share ka duhmi cu thong hnih kum 20 le kum hnih ma si kha voi khatnak bik kan tuah kha min mino pawl kan rak i tel kha mi bia kan rak chimnak ah khan UNA UNA Jubilee campaign lei ah rianṭuanmi minung pakhat a min kha ka philh sual i amah kha a rak ra ve i amah nih khan UN ah amah Jubilee campaign i biaruahnak an ngeihnak ah biachimnak an ngeihnak ah kanmah zong kha a kan sawm ve i mah RFA kan rak i telnak thawngin khan UN tiang zong khan bia kan va chim kho ve. I mah tikah khin atu kan rak kal tikah khin atu policy maker agency a phunphun a ṭuan minung tampi an rat tikah kan konglam hi mi nih tam deuh an theih khawhnak ding kha kanmah nih kan duhmi si a bawmh zong kha kan bawmh ngaingai. Hi tutan zong ah hin kannih team chung in hin keimah zong he Pathian nih a ka zaangfah i ngandamnak ka hmuh si ahcun biachimnak ka ngei ve lai February ni li ah. Cun kanmah team ṭhiamṭhiam in Jenny amah zong nih khan zeitin in dah Khrihfa pawl atu lio ah kan hrem ning cang timi kha biachimnak a ngeih ve le i hi bantuk biachimnak kan kal tikah hin duh paoh in khan va kal i emotion sawsawh kha va chim kha a ngah ti lo i kan chim lengmang bantuk in khan research tuahmi chungin proof pawl kha a hau cang. Mah atu na chimmi hi khoika dah na lak, zeitin dah na hmuh, khoika in dah rat timi kha a hmaan le hmaan lomi biahalnak kha a ra peng. Cun a hleice in maka kalmi kha cu mifim, mithiam le cathiam deuh lawngte le atu bantuk political issue siseh, cun religious issue a care theih a duh ngaimi le a thei ngaimi an si tikah khin lih va chim zong kha a ngah ve lo. I mah tikah khin va chim holh rel tik zongah khin i ralrin ngaingai khi a hau. I mah caah khan kannih zong nih bia kan va chim tikah hin kan rak tuah lengmang mi atu report te report kan rak ṭial lengmang mi kan ṭial ciami te kha hman lengmang kha si ko. I mah ruangah hin zei ruangah dah report ṭial a biapit tuk ti si ahcun mah ruang bak ah hin a si. Tu bantuk kan kalnak caan ah hin kanmah duh paoh in kan ruahnak lawng kha kan va chim ti lo. Research ṭha tein kan tuahmi le ca ṭha te kan chuahmi kha kan va chim ṭhan lengmang ve hna. E tutan zong ah hin keimah nih ka chim dingmi ah hin report kan ṭial ciami chungin thonghnih kum 21 ah kan chuahmi pakhat, thonghnih kum 22 ah kan chuahmi pakhat le thonghnih kum 23 ah kan chuahmi pakhat report pathum he mah kong he ka chim te le e pakhatnak ahcun na hmuh bantuk hin after the 2021 military coup in Myanmar Burma challenges for internally displaced persons and refugees October thonghnih kum 21 ah kan chuahmi si. E mah he Khrihfa hna a kan hremnak kong le kan inn kan lo an khanghnak kong hi a voikhatnak bik thonghnih kum 21 ah kan rak chuahmi a si. I mah lio ah hin cun Thantlang he a rak rawk ngai cang i a rawh dan zong khan a cheu biakinn kha cu mah ah khan cun an rak khang dih rih lo bom zong kha an rak thla rih dih lo. Sihmanhsehlaw maka lio ah hin Johnson Baptist Church hna kha ralkap nih umnak an rak hman lio cun meithal in inncung lei he a thlalang he an rak kah lio te pawl kha maka report chung han aa tel dihmi si. Cun Pastor Biak Khawl an thahnak te pawl te an nunnak an laknak le a ring tiang tiang in an lak piaknak an tuahsernak in zohchia taktak in Kawl ralkap nih an rak nunnak vialte kha mah kan report chungah hin aa tel dih. I mah report kha laklak i mah ni ah khan kei zong nih va chim te ding si. I mah he thonghnih kum 21 hi pakhat ah aa tel lai. Cun mah kan report te hi a rel rih lomi nan um ve sual si ah khan cun kanmah kan camp website te ah khan zeitik poah len khawh i rel khawh peng an si mi vialte nih hmuh dih ding in a um pengmi si. I hmanthlak vialte zong hi midang hmanthlak va lak in kan tar chommi si lo. Kanmah team kan kan team chungin ground lei ah ummi nih an rak thlak i mah pawl kan hmanmi lawngte si caah khan mah hi cu kanmah i lawngte si i nanmah zong nih kan cate hman nan duh si zongah kan hmanthlak te hman nan duh si zong khan zaangfah tein kanmah kha na kan theihter lo zong a si zongah khan credit te zong kha zaangfah te khan rak kan pe ve te la citation ah khan timi te zong kha zong kha kan van nawl chih hna i cun a pahnihnak ah ka chim dingmi cu thonghnih kum 22 June thla kan chuahmi a si i 17 months after the military coup in Myanmar, Burma, escalating persecutions of Chin Christians in Chin State and Sagaing region. I anih hi cu thla 17 hnu Kawl ralkap nih uknak an ana an ting hnu ah Laimi Khrihfami le Sagaing region ah a ummi Khrihfami hna a kan hremnak zeitluk in dah reng taktak in a kai le aa chap tinak kong kha a si i maka hin cun a khua nan hmuh bantuk in hin Thantlang kan biakinn vialte, Thantlang kan inn kan lo vialte an khangh dih cang i bomb in an puah dih cang i inn a kang dih cangmi mah kha a von si cang i maka zongah hin Thantlang kong thengtheng lawng si loin khan Sagaing region ah zeidah cang, Mindat Mindat khua zeidah cang, Hakha Baptist Church hna ah zei Sangphen Memorial Service Memorial Baptist Church hna an duh poah an rak tuahmi vialte kha maka kan report chung ah tel dih i mah pawl zong kha telh chih te ding a si lai. E kan report te kha tlawmpal te van hmu deuh hna seh ti ka, ka duh caah khan te zaangfah tein ka von scroll pah ko le nanmah te khan von zoh ve u law. Hi ka hin hi ka hmanthlak ah langmi pakhat hi Thantlang Baptist Church a si i zeitluk in dah a rak dawh khi kan hmuh te sihmanhsehlaw tuni ahcun hi a zeihmanh tang ti lo a ciam dih cang i before le after picture te zong kha tikhan kan chiah hna i presentation kan tuah tik zong kan a hmanthlak te kan langhter lengmang ve zeitluk fang in dah kan tuah to ti langhternak caah. I cun a donghnak big report ah ka chim dingmi hi cu 2 years after the 2021 military coup, the worsening situation of Christians across Burma. I mah hi cu a ralkap nih hramhram uknak an lak hnu thonghnih kum 21 hnu kum hnih a rauh hnu ah ti kha si i Khrihfami hna Kawlram pumpuluk chungah zeitluk in dah a kan hrem i kan tuar timi kha maka hin cun aa tel cang i kanmah Laitlang, kanmah Chin State lawng si loin ka hin cun Kawlram pumpuluk vialte a si khawh chungin cover kan duhmi vialte kha kan cover chih dih. E Skying lei zong kha aa tel ṭhan cun Khrihfa maw kanmah Laimi Khrihfa lawng zong kanmah Laimi pastor te lawng zong si loin Karen Karen pastor an si zongah a dangdang pastor an tlaihmi hna pawl zong kha maka hin cun kan tel dih cang i mah pawl zong kha ka hin kan rak report ka pek tikah khan ti ka chim chih te le i kan example pakhat cu ka hin Reverend Samson kha an a thong an tlaih an thlaknak zong kha maka report hin cun aa tel dih cang i mah vialte kha khomh khomh i mi hmai ah khan maka hmai ah khan bia va chim ve ding ka si i nanmah zong nih mipi zong nih tuzan a kan zohmi vialte zong nih thlacamnak an rak kan bawm ve u law hi kan tuahmi vialte hi alak a si nak hnga lo Pathian nih a kan umpi i kan ram kan miphun ah kan tuarnak kan fahnak vialte mi sinah kan va chim tik zongah minung lungthin chung zongah a lut ve mi a si i kan ram ah dothlennak hi teinak kan hmuh khawh nakhnga ca tiangin lam a hruaitu a si khawh nakhnga kha nan zapi tein khan thlacamnak zong rak kan bawm chih ve te u timi te kha van cah chih hna kan duh e tampi ka lawm bet ding um sia khan cun kan vun bet ṭhan te lo maw? Hello, Pu Mawi. A hnu ah ka vun chim te lai hin ka hal. Hi kan tuah ruangah hin zeidah a phi chuak lai? Zeidah Trump nih hin President Trump nih zeidah atu a tuah khawh dingmi um timi kha Vun ka hal te mu. Si hi pawl hal le nuam lai. A nuam lai nak cu kum kum tam nawn te kan i hal le amah bon lengmang tangka bantuk cu a her lengmang la atu Burma ek te hna zong kha zeihmanh kha um ti lo ti bantuk phun in khan kan hon um la tu hi kan ruah USA lei kan pa le nan cawlcanghnak vialte hi atu hi vai ah tilu nih fenh dih ko cang hlah maw ti kan ruat cuahmah le kan bei khi zei kan ruahchannak kha tlawm ngai kan hun nei cang i la atu biatak tein a thar in nan thil dang a phunphun in nan van cawlcangh ṭhan tikah khan kha bantuk te kha ruahchannak nan van kan pek khawh ṭhan i atu hi khoi ni kum kum hmasa hrawng kan zeitluk in dah bawmhnak kan ngah te lai kan ti le US lei kan pa le pawl kha kan in hngah peng. hngah le atu tiang kan i hngah le bawmhnak zong kha kan ngah ngaimi kho um lo maw ka thei lo le kha bantuk te zong kha van kan chimh pah te lai i atu bantuk in thil nan hon tuahmi cu kan i lawm hal ding tampi um i takhan van seh law hla ngeih hla kan van ngai kho ta lai maw biakku Atu hi battery hi rak lut te khoi a mui van lang seh. Oh. Battery zong lut ko. Battery lut. Mm. Ngeih na um kha bet bet kan i lawm. Kan in ngai. Kan ngai tuk ve hna. Hello, ka van ka van sa ta ko ne la. Tu zing ah ka zon hin Ezra seh ka zon hin kan pa Pu Zo Thung Hung seh va rong ah kan van in hmuh ṭhan hna le kan lawm tuk tu te kha. Nan kut tlaihnak ka van in chim hna tu kum thong nih kum 20 le kum nga kam voi ka ti tonnak si rua. Dama ruang khan nan kut ka van in tlaih ta hna. Atu i ka rak sak dingmi hla cu an rel kum thum tling cang timi hla si le a phuahtu hi Reverend H. Thomas Tial Uk si lai. Thil cang ko ning ka ti zong a hin thinlung ah ma bangin a por ṭhan tawn. Saknem kan runin le maw kan hngatchanmi kan tukhal chiam in nan ral nih an rel kum thum tling cang e zingnu kan thang Ṭhatawmnak kan biakinn sang le kan tuukhal cung biak hum aw. Dawtu ngei lo bang zadawm le hramtu ngei lo tein ciam in nan ral i an rel kum thum tling cang e. Khuari le vante ta khi kan hluan e khuapi. Puan le zem le bawmci in chiar ar bang duk cio hna maw? Ai zaw maw ka nu tiin kan tukhal na hram aw kha mitthlam a cam peng nun chung re kho ti lai lo. Khuai cio bang in nichuah le nitlak kan zam i semmawng nutar patar tiang lungrawn le run in kaltak siang lo nau bang kan ṭah na le kan hram ai na an rel kum thum tling cang e khuari le vante tla khi kan hluan e khuapi puan le zem le pumti in chiar ar bang dup cio hna maw ai zaw maw ka nu tiin kan tukhal a hram aw kha mitthlam a cam peng nun chung re kho ti lai lo. Chiat le ṭhat nih lungrawn kilkamtu pu raltu le maw kan pu hram cung aw nan thisen luangmi cu mu ramdamnak ah cang ko seh dar bang nan khuaimi an rel kum thum tling cang e khuari le vante tla khi kan hluan e khuapi. Siar ar bang tuk cio hna maw? Ai zaw maw ka nu tiin kan tukhal a hram aw kha. Mitthlam a cam peng, nun chung re kho ti lai lo. Maw sui than tlang khuapi dawh atu ahcun thlawhpil lo ma na hluan cang. Chiar ar bang venmi na fa dawt zong kan tling ti lo ee. A tangmi te kan i tong ṭhan ko lai mu. Khuari le van te tla khi kan hluan e khuapi. Kuan le zem le bom ti in Chiar ar bang tuk cio hnga maw? Ai zaw maw ka nu tiin kan tukhal a hram aw kha. Mitthlam a cam peng, nun chung re kho ti lai lo. Ai zaw maw ka nu tiin Kan tukhal a hram aw kha. Mitthlam a cam peng, nun chung re kho ti lai lo. Mitthlam a cam peng, nun chung re kho ti lai lo. Hello. Hmm. Ah. Esther. Oh. Biakku hi a thiam na ti maw? A thiam tuk, ka uar tuk. Hla sakmi kha aa foih tuk anih cu. A dawh te a dawh na ti maw? Dawh bak. Patum ka hal ahcun zeitindah ti a ti la? Patum. Oh, na biahalnak kha ka vun thei deuh lo ti ka ding i. Eh, biakku hi a thiam na ti maw ka ti. Ah, thiam tuk hin ta. Biakku a thiam maw ti hna question ca aa palhmi question a si cu. Oh, a dik bak ka palh bak. Hal lo dingmi bia nan ka hal cu. Si. Ah, Pumoi nangmah riang riang i kha bantuk hla na sak ah cun a thiam a thiam hlah ti khal phung zong si ṭung lo. Sala ka celh lo tuk tikah khan van bet hna se ka ti. Lungfah celh lo thinlung a kek kuai dih mi hla si mi cu a thiam. Biakku hi riang riang. Na palh hrimhrim makha na halmi lam kha cu. Ah, ka ngaithiam ka ngaithiam. Bawng khuai sen bak se a nga lo kan ngaithiam kho lo. Ka palnak hmanh hi phun hnih le phun thum si. Ka ngaithiam. Kuya mi mi ong hlai palnak mi ong mi ong mi ong hlai sualnak ka chim lai mu. Okay. Ah, Dr. Bawi chikhat te nangmah nih van kan hruai ta law. Minute hlei nga hrawng, um, pakul hrawng. Okay. Um, phone ka van thawn ta lai mu nga fa ten. Asi ahcun si uh, tuzan kan program hi a van special deuh ngai. Le van special deuh ngai cu atu hi ki America rampi cal ahcun zeipaoh thil pical kan tuah lai ti ahcun official taktak official taktak in thil tuah haumi an si. Tunai ka extra chim bantuk kan emotion sawsawh bia pawl hi an zeihmanh an rel lo kha bia si lo emotion nih kan chimi pawl hi an cu fact bak a simi practical bak a simi khalawng kha chim a si i rel a si i kha kha bantuk bia a si lomi kha cu ki thlitu lak i voi voi kan timi bantuk sawh khi a si. Tu hi timhlamnak hika an kan neih piakmi hi bia taktak cu si. Hi zong ralring tein hlawhtling an hlawhtlin khawh nakhnga an chim bantuk khan thlacamnak he dirkamh zong kha an hau. I kan Baibal chungah ka van uar ngaimi pakhat te cu zei a si cun phungtluk bia a ngan 31 i paruk pariat ah khin ai chim kho lomi kha chimpiak hna, bawmtu a ngei lomi kha humhak hna, annih cu an bia chimpiak hna law An ca a dingmi biaceihtu va si ko, sifakmi le retheimi kha dirkamh hna ti si. Phungtluk bia a ngan 31 a hme pariat in pakua ah khin a um. Cucu kan Baibal ummi si. Ai chim kho lomi an aiawh in hehchat ti i chimpiak. Hi a biapi taktakmi ralhrang doh i sihtan kal tluk bak in hmual nei hi a biapimi a si i a bikin lettuaih cia taktak in ka chimmi cu ka tuah bak a timi Donald Trump hna president a hung chuak i atu letter to president ti bakin atu zan in kan tlangtar kan tar kha mu i President Trump na khaw hrimhrim ah va phan selaw ngai sawhsawh hlah seh timi bia kha tuzan i atu kan i timhlammi kha si i tu tiang i varong i program kan neihmi vialte lakah hin khi khi hmual a va nei cemmi khi a si khomi si. Hi cucaah cun hi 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 zawn te hi kan dihlak tein biapi ah kan chuah kan chiah cio i lung hna neimi thlarau hna neimi cun thla zong kan campiak hna awk a si taktak mi si. I cucun President Trump ani a hnakhawi a luh i um a ti ahcun voikhat a lu a suk ah khin cun zei tam thil tampi ai thleng lai. Voikhat te a lu a suk i a hna tun ah khin cun thil tampi boruak tampi ka ai thleng khomi ka si. Le cucaah tuzan i atu i an kan kan program atu i ka Esther Par le tu putung men kan chimmi bia an timhlamhnak bia tuan deuh khan man langhter cang ko kha le a si khawh chung chung keimah pumpak zong kha kal khawh i cover khawh kha vaurawng zong van thlah khawh kha kai i zuam cu kai tim. Zeidah kan awh te lai hi pawl hi kan thiam tuk ve lo ta ca khin kan thiamnak hna a tlinh te hnga dak maw le cucu keimah lei kap zong khan van chim ka duh. Cucun hika hi bantuk lei kap i siang a kai liomi ca a cawng liomi pawl nih atu i an van chim rianmi atu i website an tarmi pawl hi reference ah lak khawh i lak dih i kha kan herh bakmi khi si. Keimah pumpak zong hi hi bantuk lei kap i khi ca kan rak tial thesis te hna kan rak tial ah khan kan herh he kan rak kawl i tial awk um lo cu Kawlram kongkau hi atu Vietnam te hna Hmong te hna cu an ca hi tam tuk khi rel rel cawk lo an nei. Kan nih Kawlram cu utan fapau da si ka putum home si kha. Tan utan tupa. Oh oh. Tan tan min u. Oh si tan min u. Ma kha ca lawng kha ka kawl ka hmuh mu reference man awk taktak cu mu adang ca khi a um lo le si atu cu atu bantuk kan ton cuahmah mi thil hi ka bantuk reference lak awk taktak khan atu hi ka Harvard University bak ki si an kai dih mi hna ka kan pa le kan u le hna nih khan an kan tial piak cuahmah cang mi kha ka kha cu reference la tha te lak awk ah khan citation zong tuah ding ah khan ai tlak mi a qualify bak mi kha si cang i atu lio si an kai cuahmah mi hna hi bantuk lei kap interest mi pawl caah cun reference lak ding zong ah khan a tha i cucun vai tel khawh ve hrim zong kha a van herh mi kha a si i kate kha keimah lei kap in a biapitnak kong kha van chim ta ve kha ka van duh i pathum nangmah kha van in hal ko ning law si atu nai Pumoi Pumoi nih van kha timi kha kan tlolh sual lai ma kha biapi tuk mi si le ma kha kongkau pehtlai khan chim cu ko cun Pu Van zong nih siseh sermiam van van kan man ten te la le cu khawh cun Betty kha hla sak ding re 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 ti le mu tu dan na van kan thut pi kho le nang zong ani zong hi Betty zong hi Vaurawng in second time inauguration kan tuah ve le mu tu zan ai tel khawh lo saupi cang sian a kai ve le Delhi amu tu hi asi a cam puai di ka ti si le a van kan thut pi kho le a cung zong kan i lawm le saka pathum nangmah ya tari ko lai. Lo kan i lawm Dr. Buai zangfahnak te rak ra kho hram law Vaurawng nih live nan thlah kho ah khan cun mi tampi zong nih Zoom i a rak lut kho lo zong mi nih khan an rak zoh cio hna lai i san a tlai ngai ding cu a si. Atu kan catialmi tete kha atu Bible sian a kaimi zong nih khan biatak te reference an lak, university a kaimi zong reference lak khawh a si. Cun Palewa kong hna kha kan rak tial cu Palewa ralzam kong kha tuante kan nih cu kan rak tial cang. A zong kha zo khawh a si. I Letter to the President, President Trump sin ah ca kan ṭial lai. Zei kong dah kan ṭial lai ti si ahcun President Trump Khrihfa biatak te target an kan tuah i kan pastor te an tlaih hna, an thah hna, biakinn an khangh thluahmah, a biakinn Thantlang kong, case studies an ti i Thantlang bantuk hi um lo. Kan kan khualipi ning piin Khrihfa bu bu 20 le bu hnih um i bu 20 le bu khat cu um ti lo. Bu khat te lawng Olive Baptist Church lawng tang cang. Thantlang mipi vialte an zam dih cang. Hi vialte hi Min Aung Hlaing a sual. Sualnak a tuahmi hi war crimes le crimes against humanity si tiah biachahnak tuah law ti hi kan chim lai. Vawleicung international crimes ah hin phun li um. Genocide, crimes against humanity, war crimes le ethnic cleansing ti hi a si. Mah lakah hin President Biden a chan lio ah Rohingya kha tu ka chim bantuk khan genocide le crimes against humanity si tiah khan biachahnak a tuah. Biachahnak a tuah tikah khan tampi kha a rak bawmh hna. Cun US Congress pi nih khan House nih khan Rohingya kong biachahnak tuah rih. Cutikah politician hna an thinlung chung khan a cam tuk i nihin ni ah hin 2.4 billion tiang kha a bawmh hna atu zong a bawmh cuahmah hna mah kha kha a si. Kannih zong hi President Trump nih hin khai international crimes vawleicung sualnak phun hnih kha a tuah a si ti biachahnak tu a si ah khan cun kannih kan duh ning ahcun a phaisa bawmnak hmanh khan thil pahnih tuah seh ti kan duh. Pakhatnak cu vanlawng. Tu vanlawng pakin khoika poah ah atu hi kan chim lai cucuan nih khan ka chim Reverend Dr. Reverend Ale na chim te ding mi cu nai te ah khan Kachin i IDP camp a um lio mi biakinn pi kha bom in a va puak i ngakchia lente aa celhmi hna kha a thah hna. Khakha kha war crimes a si. Thantlang kan zam dihmi kha war crimes against kha hna pawl kha a ti si ah khan cu vanlawng kha a zuan khawh lo nak ding ca hin lawngsa si atu hi vanlawng a dat si cu Kawlram um lo cu mu ramdang a cawk cu Taluk ah cawk a phorh a hau cu kha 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 vialte kha vanlawng a zuan khawh lo nak ding ca kha a dat si kha a lam kha thi seh mak kan duh zeicatiah nihin ni ah hin vanlawng hi patak te a hman khawh lo si ahcun one two three kan naw kan fale nih an tei lai kan zum bak kan i cu Cun a dang pakhat um rihmi cu atu hi a phaisa hmuhnak a tin a phaisa a hnarpi kha chah a hau. Khati a tuah tikah dakaw atu zong hi Russia nih a bawmh e kan ti ko nain khi uh, Russia zong cu tu cu a har ve cang i vanlawng dakaw a cawk lengmang cu kha a phaisa hi a phaisa hmuhnak kha atu ah ke bank hna kha siseh US dollar thil an tuah tikah khan an phaisa hmuhnak pi kha mah pi kha chah seh kha thil pahnih kha a tuah a si ah khan cun phaisa kha a ngei ti lo. Uh, vei nih Dr. Me Me Win Ban nih a chimmi cu vanlawng pakhat a puah ah hin a thlak ah hin US tangka in dollar in uh, ting hnih ting thum reng, reng lo a dih ti si cu. Atu hi phaisa an phaisa ngeimi hi a tlo a tlawm chin lengmang. Cucaah cun President Trump nih hin thil pahnih rak kan tuah piak si ti kan duh. Atu i vanlawng i a dasi pawl a zawtmi hna a lampi vialte phi dih seh, vanlawng dasi ngei hlah seh. Meithal a cawknak, atu drones pawl a cawknak, vanlawng a cawknak, dasi bom vialte a cawknak a phaisa ti hna pahnih kha kha pahnih bak chah seh ti kan duh. Mah cucu uh, biachahnak a tuah khawh si ahhin cun a tuah lai ti hi hi kan zum bakmi si cucu President Trump nih tuah khomi. Cun Congress pi nih hin atu ah Senate pi nih hin biachahnak an vun tuah rih si ah khan cun hmailei ahcun President Trump zong nih hin min a thu kho. Cu tikah phung a cang te lai. Atu kan nih kan i tinhmi hi uh, chikkhat ka view ka hmai hi a lang rua lo ka ti zeitin dek si Dr. Boy ka mui lang ti lo ah. A lang ko to ko. Kha kha ka van tuah ṭhan lai mu. Kha atu i kanmah kan i timmi hi Burma Act he a lo lo. I Burma Act hi taktak lo ti ahcun Burma Act pichan hnu ah khoika dah a kal ti si ahcun phaisa a bawmtu implementation hi a kong the phawtu hi US Aid le State Department an si. USA website khi zoh u, a bawmh cuahmah ko tu hi, a bawmh ko. Kanmah India lei tu hi duh bantuk ah a kal kho lo. Cucaah cun kannih nih hin UNICEF hna hi Mizoram um kho selaw kan ti lengmang mi kha si. Burma Act zong phaisa hi zeimawzat cu a kal thluahmah ko sinain kan duh ning bantukin a kal lo. I Burma Act cu phaisa va bawmh kha si. Oh, cun sanctions va tuah kha si. Kannih cu mah kha si lo. Vawlei cung i sualnak crimes, war crimes khi a tuah. Crimes against humanity a tuah ti bak kha kannih cu kan kalpi ding mi si. Kha bantuk kha an tuah taktak ko si ti sia khan cun an tuah hnga ding mi tu ka ti mi kha hmailei mi hlan va tlaih i ICC court va phak tiang zong khi kan duh ma duh e sinain atu cu President Trump nih a tuah khawh colh ding mi cu mah khakha atu i vei ah vanlawng zuan khawh lo ding drone zuan khawh lo ding i cun phaisa a phaisa vialte kha PD PD kha khalam kha kanmah nih atu hi kan i tinhmi cu si. R2P hi an i lo lo Burma Act zong han lo lo vawlei cung sualnak bak a tuah ti i Biden chan ah Rohingya an tuah bantuk khan kanmah hi tu Trump chan ah hin tuah selaw a thinlung a lu khawhnak ding caah cun atu bantukin biaknak le simi Khrihfa an kan hrem an kan hrem taktak ko mah aw an hi vun thei deuh selaw an khua chung ah luh si ah khan cun Pathian zong nih a kan umpi lai kan tuah taktak mi si ko kan in taktak mi si ko Pathian a kan umpi lai ti kha kha vei ah kan hnabei sei ngai. Cucaah cun Esther chim bantuk hin nan thlacamnak kha ke kan herh ngaingai. Kan i thlacamnak lo cu a tuah khomi kan si lo. Atu tan zong kanmah Laimi pastor kha state dangdang kha zeimawzat an rak ra lai ti kha kan thei kan i lawm ngaingai. Si. Si. Si cun si hla kan man tenh ta lai le caan ka lak te pu van ka khawh khan nangmah le kap in biahal ding te zong rak tim te lo mu. Si Betty na duh le kan khat te zong bia van chim ta la va rong na van thinnak kha van sau ngai le atu a ngai hna na ngai maw si lo ah na nak kal hna na tenh maw na ti pawl zong kha na duh le kan khat te van chim pah ta lo cun hla mu kan hoi ne lo. Se Dr. Bawi ka lawm. Nan dihlak an Happy New Year tiah hika hin kan vun in kan vun in hauset hna ta hna. Ka lawm tuk ka ṭhut lonak hi a sau ngamsam kum khat dengmang a si cang le tuzing bantuk in ṭhut khawh ṭhannak ram le miphun caah tlang au khawhnak ka vun ngah caah khin Bawipa cungah ka lawm a bik in hika hin ka patum le U Esther kan hmuh ṭhan hna le nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Bawipa nih a lamkip in lam in hruai hna seh, thluachuah an pe ko hna seh. Mah project kong hi ka patum nih khan Escalating Human Rights and Religious Freedom Violations Targeting Minority Christians ti khan council an rak chiahmi title an rak chiahmi kha a rak ka kuat cang le hihi Washington DC ah an rak ti rua la te khan ka rak ruah le zumtu ah a rak si le ka le khan reality nan va tuah ṭhan le tuah ṭhan lo kha cu ka thei lo le a bik in hika ah mah project kong ah hin tlang au ṭi khawhnak ka vun hmuh caah hin ka lung tuk timi kha ka vun chim duh zeitluk in dah hika ah detail tein Western nih khan a hlan ah khan rak chimnak kha explanation a rak tuah cang dih le khakha kan hmuh dih mi se la kan fiang dih ko la zeitluk in dah ram caah thachuah ri kan her zeitluk in dah i pek ri kan her timi kha cu aho paoh nih kan fiang ṭhan dih ko la le saupi chim hau ti lo ka lawm tuk timi kha van chim ta ka duh le ka chim lai amen tiin Bawipa ka rak thangṭhat lai. Hawi nih Bawipa a ṭha an ti, lawmh bia chim i an in thangṭhat. Siseh kei ka nun ahcun lawmhnak a leng ve lo. Hawi cu an thlacam hlawtling ṭha chin rel i zanlei ni an leng. Siseh kei ka nun ah hlawtlinnak a um ve lo. Ka ruahchannak a dong. Biakam dang ka pawngah zungzal na um cang. A caan ah harnak ruah sur lai. A caan ah lawmhnak nih a tlang lai. Siseh zeithil hmanh na zungzal in an hmun lai lo. Hawi dang zong rawhnak kan phan i Harnak in a luat ve hlei lo. Kan khualtlawnnak vawlei cu duhtlin lonak a si caah. Ruahchannak a dongh tiang rawhnak dong nih ka thazaang nih a celh lo tiang tuar hmanh nih ka ca zungtlang bawi na sinak aa thleng lo. Ka ca hawi ṭha bik na sinak a zor thei lo. Na biakam bang ka pawngah zungzal Ka ruahchannak a dongh tiang rawhnak tong Ka thazaang nih a celh lo tiang tuar nih. Ka ca zungtlak bawi na sinak ai thleng lo. Ka ca aw ṭha bik na sinak a zor hlei lo. Na biakam bang ka pawngah zungzal na um caah. Zeithil paoh tlung seh ka chim lai amen. Zeithil paoh tlung seh ka chim lai amen. Hello. Cu ngaitu nih khan ruahmi kan nei cio cang ko lai dah ka ti. Pathum battery hi sian a kai sian a kai cuahmah le thazaang thazaang kan i khatte van pe ta lo. Aizawl ah chikkhat te kan i tong. Ahcun sianginn ka kai lai tiah a ti. Ah ziah mah cucu ṭha ngai ṭung ka ti i atu voikhat English major ka kai a ka ti rua ka ti ko ve. Ah cucu ziah English ca har tuk cu mu. Hi kan i harh tuk hi tu hi kan i harh tuk cu. Ka si mah hmanh ah cu English major ka kai lai ka ti. Ka ka na kai taktak maw Betty na ka chimhmi kha? Ka pa ka kai ka kai cuahmah lio si tukum final ka si. Zia kaa thawh lai ti ve na ka ti kha kan i ton lio ah kha ti maw na kai na kai cang atu na final cang lai ti. Oh final cang la. Mah lio khan cu kai thawh hnik taktak khi si. Cu cu kum zeizat a si cang tu hi kum thum a si cang. Oh oh tukum cun a kum thumnak si cang la pa. A ṭhat tuk ṭung cu Esther kan briefing kha rak i tel kho selaw cu a ṭhang ngai hnga ti an an university hna ah khin briefing pe ṭhan selaw cun atu kan thinlung cu um pah naite zong ah khan Dr. Boy kan kan Chin kum thar ah khan MP pu ve na kan som kho mu tu zong ah ka thinlung ngaimi cu New Delhi zong ah khan mu anmah parliament pi ah khin Lok Sabha asilo Rajya Sabha khi ani cu Hluttaw pahnih khi Lok Sabha le Rajya Sabha zong ah khin presentation ka tuah kho ve te solo tin ha ka thin um ngai cu Esther zeitin annih lei cu zan tim cu salai te Betty te zong hi rak kai kho ve hna so alang in zoom in mu. Anga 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 alai ma cu. Anga ko e caan a pek kho ahcun atu link ka rak kuat colh. Si si. Si si si. Betty zong a zum tual ma le tu hi luklak ah tu hi siang ka kai la kan ti khan tu hi zeican hmanh zeican zeican hme si kan ti karlak ah tu hi final a phan manh cang le tu hi luklak ah siang kai a van dih lai le si. Mirang ca bak kin tu hi. Van kei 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 hi tu hi Lai ca university kai than kan kan kai ve le tu hi Lai holh nan Lai Mirang holh nan thiam do Lai holh la kan thiam do ti kan zuam te lai mu. Ka pu van nangmah cai ka van piak ta la kha update ding han na nei na nei comment dang hi lo pi update nei na hmang tawn le cun ka Esther siseh putum siseh biahal ding zong si mu nangmah caan ka van pek ta. Hello siseh kai lawm ka computer hi a tlaih bak ka tlaih dup dup ti bak hin a lo peng le siselaw vai ah hoi hlan ah biati seh Vaurawng i zum i ka ṭhut kar ah degree na la ko cang lai hi nang cu. Kei peruk pat le ah macuka cun khua ka sak kar ah nang cu degree na la cang lai hi. Ka kan lawmpi tuk, kai lawm tuk. Siselaw vei ah update ka van tuah ta lai. Ah, a min hi ka chim ngam ka chim in chim rak duh lo natein tutan cu zeihmanh a ka chimh lo caah ka chim ko lai. Nu Ṭial Cin, Cin Cin kan ti tlang khua si i Melbourne i ummi si. Kan ralkap hna hliamtuar hliamtuarmi caah tiah dollar 500 kutbengnak he kan lunglawmhnak van langhter a si. Dollar 500 bak tuzing ah a van put i cun nihin ah hin update ka tuah kho lo a dang cu a ruang cu ka phone a rawk le uh, a zeiti hmanh in uh, update ding kha a ka pe kho ding kha an si ti lo. Mah caah cun uh, hong ka ngaithiam u mahi Zoom kan dih hin uh, zung ah ka va kal ve lai i zeitik ka lawh te lai ti kha hika nawl kan duh hna. Cun uh, biahalnak phun in khin siselaw uh, putum kan ram a buai le uh, Pu Biden president a si kha a van rual nga tha. I uh, kum thum kum li kan kalnak kan ram buai chungah hin uh, a lamkip in ṭan cio si. Le atu nanmah uh, group hi kam bei nan sei taktak mi cu nanmah in nan si. Ral atu mi kut in kan um lai. He tiah a kenkip in a lamkip in a ṭangmi rak um cio a si i cu chungah pical taktak i ruahchannak a ka petu bik cu nanmah cawlcanghnak hi si. Mah caah cun atutan ah hi bia ka van theih tikah hin khi a tlamtling cang ti tluk hmanh khin ka thinlung ah khin beiseinak ka nei kai nuam tuk. I mah hi zawn te ah hin hi tluk in na si khawh chungin nan si khawh chungin nan i zuam nan ṭang ko. Nain atu bantuk caan ṭha hi kum li chungah kan hmu lo tluk si voi khat kha cu nan rak ka tuah bal cang tiah khan na ti i Biden chan ah hin a har deuh ma si maw a lam maw a rak har deuh i atu a van i thleng i Trump a van si tikah a nau le pawl i an chimmi hnih khat hmurka te hna kha theih pah kha a van si tikah khan mah hihi a tlangpi huap in kan hnulei i nan rak tuahmi a theipar kha maw atu hi si dawh a si maw zeitindah a si timi kha van kan fianh la ti ka duh. Ka bia kai nawn nok pah men la. A fiang ngai ko Pu Van. Biden a chan ah hin nan theih bantuk Burma Act pi kha tuah a si cu. Burma Act timi pi hi President nih duh lo ca ngah lo cu. President do ko sen a thut hnu ah do ko upadi ah chuah cu mu. Cu Burma Act pi zong khi vun pass a si tikah khin a huham cu a ngan ngai. Huham ngai ngai cun bawmhnak ti zong kha zeimawzat a kal he a kal ko e ka ti cu a cheukhat nih a kal lo an si lo cu an thei lo bia si. I atu i USAID website kha zoh ko tha te lang han te an tial ko bawmnak um ko a kal thluahmah ko zeimawzat a kal ko kanmah Laimi sin tu ah hin a zeitin dik a tuah zia cu ma kan thiam lo ka thei lo ruahnak bantuk i a kal lomi kha si. Cu pakhat cun atu nan theih bantuk Biden a chan ah hin uh, atu ah Syria kong pi ha vun a vun um cang u. Syria kong hna a vun um atu ah uh, Israel Palestine kong hna kha a vun um ṭhan tikah a taktak lo tiah atu ta nih Rubio i a hearing kha zong a zoh u law Kawlram timi cu a tel bak lo cu. Tel lo. A tel lo. Cun US ambassador to UN i Trump nih a khanhmi hearing zong ah khan ṭha te zoh u law anmah ṭha te an i ṭial an i ṭial an chimmi cu an telh lo cu an hal hnu an chimmi kha si. Mah caah cun Kawlram kong ti hi cu US foreign policy ah hin cun khi a tang tangpi kha va um. I amah belte Biden a chan ah zeimawzat cu a tuah ko a ta tu cu zapi thei si ko cang i NUG zong cu ko Washington DC zungpi an ngei cu mu. Du nang che yi un ci mu zo kha um cu zo lo Dr. Sa Sa a lut chuak lengmang cu NUG tamlak te to kan lut an chuak cu mu zimma ong sa ra lengmang sinain an chim ve ton mi cu a kan tuah ngai ko do ko zapi lakah chim lo ding hi tam tuk i an kan ti cu si tak an cawl cang ngai ko. Atu tu cu kei cu ka ti ko cu ram vai te ka vai zia thiam hau saka te ka khoi ka khoi ka zon da kan ka lai sakhi man a po kan ka lo kan ka ahcun a thi lai lo e ka ti kha mu khoi ka zon da kan ka hau ma kha kha theih hau. E e ma cu cu cun President Trump hi a tlinnak in a ho thazaang a tling ti si ahcun kan theih ban Khrihfa Khrihfa hmanh conservative pawl an si cu. Atu i briefing kan tuah hnga dingmi February thla ni thum hi American Baptist Churches USA pi na ko ka dirkamh ka sponsor ti cu. Kanmah kha kan si ti lo. Kanmah kha kan si ti lo. Cun mah kha si kannih tu nih kha cun fact kha kan chim lai. Kanmah lawng hmanh si tu Amnesty International pi tu kan chim ve cang lai cu. Kha kha si tikah khan kannih kan thinlung ahcun Khrihfa an kan hremnak kongpi hi hika i pastor zong nih theih deuh hna seh. Theih deuh hna seh law khatakhin Hi tuchun zong ah khan ve pariat meeting kan ṭhu cu ka timi cu Senator in Nebraska pa khi biapi e ka ti. Ani khi conservative si cu mu. Kha. Kha ta khin a si. Cucaah cun atu tan i kan thil tuahmi hi uh, a hmanmi zong si fawn i kan strategy cu mah hihi Khrihfa kan harnak hi chim ko usih. Kawl pawl kan hoi le hmai zong ka ti ko. Chim tuah usih. Hi lam hin cun tahchunhnak ah President Trump cun an theih ko ta a tam khat lio zong ah khan Kachin pastor pa kha Reverend Dr. Khalam Samson kha kha an ton ko kha an hmu ko kha mu White House pi ah kha i a tontertu pa kha atu i Esther nih chimmi IRFA kan submit pi co-chair pi si cu Kansas City i tiang kan va leng cang kha pa khi. A cu cu si i thla cam u sih thla cam u sih cun atu tan zong cu kanmah Thantlang kong kha patak te kan chim lai i pei Reverend Stanley nih cun a naupa kong kha a thihnak kong kha a chim lai. Si ma kha si um vei ah ha sathah hlan ah cholphah a ti cu si sinain kan kalnak lam hi cu khi lam cu a hman ko rua ti cu kan ruat sinain a thok ah long long a tuan tuk rih i mu a tuan tuk rih sinain kan i lawm ngai ngai mi cu NUG president acting president dual sila bak na bia chim ding i cu Maka cu maka cu kan i lawm ngai anmah NUG an cung zong kan i lawm ngai. Zeicahtiah rian cu pakhat lawng ṭuan khawh si lo cu. Tuzan zong hi vaurawng kan i herh tuk hna si. Kan mipi nih thil an theih hau cu. Caan nan kan pek cu mu kan i lawm tuk. A ka kip kan ṭuan cio lai. Ke nizan ta kan nizan ni thai news ka hmu cu RFA ah Kachin cu kha bomo kha an van lawng rong ka khe in an lak cang ti kan ṭial ka mu. A biapi tuk cu. A biapi tuk. Kha bantuk vanlawng krong kha vanlawng ṭumnak kha la kho thluahmah seh la kan duh bik hen tha. Atu cu vanlawng a zuan kho lo ding, drones pi kha a zuan kho lo ding, meithal an cawknak phaisa an hmu ti lo ding kha mah kha kan target i cu bantuk in lungfah lak i Trump a lunglu lak i tinak ding caah hin cun ka chim bal cang ru te vang ruangah Reverend Doctor Vei He Van nih he Senator Ted Cruz kan ton mi khu Senator Ted Cruz he kan hmanthlak ah anmah an staff nih an kan thlak mi si cu Senator Ted Cruz staff nih an thiam tuk cu Senator Ted Cruz kha zeihmanh ka chim mi cu a toi te cu kei cu second 30 lawng ka chim ro ka te Senator Pastor an thah hi kan biakinn an khangh hi Senator ka ti cu. Zeicahtiah Senator Ted Cruz cu a konglam kha ṭha te ka hlan hmasa cu a pa hi pastor a si cu. Atu hi a rauh hlan ah Houston ka va kal lai i ton ka tim cu. Pastor an thah hi kan ti. Kha pak kha cu a mui a ka tlaih ning zong kha zo tuah mu. Kha kha a lung a lut bak cu a hmanmi bia kan chim cu. Second 30 lawng ka chim. Kha ka National Security Advisor na chim a hau ka ti ka chim cang ka ti. Reverend Dr. Van Ni nih ka tam lak te ka chim cang ani nan thlantlang ani nan khang zong chim dih cang hna. Kha bantuk khan biachim tikah khan Washington DC ah khan mi thinlung lu lak i khi biachim kha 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 si. Khati kan chim khawh si ah khan cun vei ah si pa pu pu van a thok ah cu si khi sinen khi kan kan thil tuahmi cu Pathian nih a kan umpi a kan umpi lai. Amah Pathian kan zumhnak kong ah a pehtlaihmi si. Extra vun chap ve tuah nang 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 kei hi emotion biachim hi ka hmang pah i. Thop ding ka ngei rih lo tu lio cu. Nangmah zong cu emotion emotion hi mi thinlung luhter na ding ahcun emotion zong cu a van hau pah ve ṭhiamṭhiam ve le mu. Le hi a simi lawnglawng taktak lawng chim le ṭial le rel ah khin Laimi le bang cu kan ngai huam lo cu kan mitku cu le cun emotion khi cu mi thinlung luhnak hnga cun telh pah ve hrimhrim ka van hau tawn le. Voikhat cu US nih federal i research tingtang ngeimi United States Institute of Peace ah bia ka presentation ka tuah ka mitthli luang cu kan bia khan kan ning kha zak pah e rak ka thei thiam ko ka ti mu a caan caan ah cun kan nih hna kan khua cu mi tampi nih nan thei lo zephai si zephai le Thantlang cu meng 20 le meng khat meng 20 le meng hnih si khi Thantlang Baptist biakinn pi hna ka pum tawnnak mei nih an khangh ka theih TBC zung ka lu ka chuahnak a si kan kan ngeihchia Thantlang kan ngakchiat lio te Thantlang Thantlang bawlung king khi ka rak chuih ve tawn cu oi wa khi bawlung khi nan chuih bal chuih bal lo ka thei lo mu. Chuih he. Eh atu khi bawlung kha kan ni kan chan lio zong ah khan kan rak chuih ve tawn nak a si khan vei khi Thantlang Thantlang kong hi cu vei ah ka tuar in hi ka chim ṭhan i ka ca a thar ṭhan lengmang ko thar ṭhan lengmang ko. Ah vei ah mipi dei comment ah khan kan nungak pawl kha bia halter ve hna an ti le biakku le Betty biakku van hal awk le asilo comment tel na van tuah kho ve maw? Hello ngai ngai hi cu kei cu Dr. Bawi ka thei lo putum belte kha vei lo kongkau kha pumawi nih ram thok ya chim cangmi rak ka chawn ti hlah law na timi kongkau te tu kha cu vei theih ka duh ve te le ma kha pumawi pumawi hal ding ah ka chiah. Zei ruang kha tluk na lungdongh timi kha van hal ko. So in Sia cu kan in hal law law ko ning ma kha kongkau te mipi zong nih thei an duh ngai ve la le kanmah cio zong nih thei kan duh ve le maka khan ya a ṭha na ti khawh tawk tein khan fianternak hong kan nei ve lo kan duh ve ko hi mah te tu kha si ko seh. Biaku na vun ka hal i ka lawm. Hi kong cu tuzan cu a tampi chim zong hi ka tim lo ve hi si ko. President Trump nih khan hi executive orders an ti. Amah i president pi a nawl ngeihnak pi kha a chuah. Hi cu an tuah tawn ko. Zeicahtiah president an tlin tikah kha cu ho paoh kha an tuah tawn cio. Biden a tlin tikah a tuah ko, Bush a tlin lio a tuah ko. Zeicahtiah president an tlin tikah kha ka ram ca hi ka tuah lai ti an policy kha an tuahmi si mah ah khan atu i um, atu ramri lei i Mexico le a rak lutmi kong cu biatak te tuah thluahmah hi mu. Kha ve bantuk khan ralzam kong kha atu kha ni 90 chung kha ka zoh rih lai tiah a ti. Kha kha ni 90 chung kha ka zoh rih lai mah hnu kha zeidah va lawh te hnga. Mah kha kha si i kei kha thil thei duh sawsawh ah khan amah president pi nih order a chuah cangmi kha cu amah zong nih a let lai lo, a phung si lo cu. Nu le ngakchia, sorry, nu ka ti sual le ngakchia bia si lo hi mu. Za cun a let lai lo, a phung si lo, an let bal lo. A ruah a ruah i a tuahmi kha si i cucaah ni 90 chung kha cu khatin kha a si ko lai ti cu ka zumh. Ni 90 hnu tu ah khan zeiti maw review va tuah hnga maw zeitin cun mi tampi nan i fiang lo mi welcome call kan ti an tuah ngaingai i welcome call a ṭhat ngainak cu oh Betty welcome corps ka rak ti sual C O R P S a si corps a si cu corps a si lo kho a si an ka ti phi kha um lo ah mirang ca hi mu a ka sim tuk cang mirang holh hi mah kha si welcome call zong kha aa tel chih cang kha kha mah kha si mah hnu tu kha zeidah va lawh te hnga e thil thei duh ah khan ka hei halmi kha si ko asinain zeidang ka si lo a ka chawnhtu kha an tam pah cun pakhat cu an hnabei mi hna kha kha an um i ka comment ah khan thil thei duh sawsawh ah ka ṭialmi si ko ee ka ti ah khan pakhat pahnih kan hnabei cu ah mah cang a si kho ti lo tiah ka ti hohmanh rak ka chawn ti hlah ka timi ka si ko ni 90 hnu ah ka review ṭhan lai ti mi si president pi order kha si tu cun atu thil tuah mi kan nih kan caah cun kan khuaruahhar lo cu pu muai kan chim lengmang ko ka mu ka tuah lai ka tuah ko cu a policy bak si ko. Cucaah cun ngaihchiat ding si lo, lungfah ding zong si lo, a policy bak kha si ko i ka tuah lai timi ka tuahmi kha si ko. Ni 90 hnu tu ah khan zeidah la va lawh te hnga mu. Kha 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 si kei tu kha cu tu ka ti bantuk khan a ka halmi tete kha an um pah len cang i cun kan nu zong nih a ka sik pah. Lo mi caan na ṭial a ka ti a si hrimhrim ka ti kan nu bia ka ngai pah. A beidong ko cang he kan ti ka ti ve ko lo keimah zong ka rak van hmuh le cang ka refugee kong le Malaysia kong ahcun nangmah kha a biapi tukmi na si ve tikah khan khati na van ti tikah khan elo a beidong ko cang hi ka ti. Kha zei zeiti tiang dah nan rak kal Pu Van na siaherhmi um maw? Betty hna hla nan sakter cang maw? Sa. Uh-huh. A thiam maw? A hal hoi cang cu. Ah, ka. A pale kan ti hoi cang lai. Thei lo le aw. Le Extra he thiam maw hong ka ti law law. A sa lo cu. Extra a hoi le ni la sak thiam an ti ko cu amah hi. Zeihmanh khi ah thilri nei lo le a sak lo caah si a thiammi sin ti cu. Suka. Zeitiang dah nan kal ka thei lo le nan herhmi nan rak i lim maw nan herh nan chim duhmi nan siaherhmi um si le van nolh ta u law. Pu Bawi, chikkhat te bia kan tan sual rua atu kha. Kha ko. Esther nih khan khi Thantlang biakinn khang na report kan tialmi pawl khi mah kha khi oh vei khi President Trump a chan ah khin anmah White House ah khin ka va lut i Khrihfa an kan hremnak kong hi ca bak in ka pek cang hna. Cucu a herh si ahcun ka chuah te lai ka ti. Cun President Biden a chan ah hin White House bak kha ka va kal i a chim ka chim lawng ka si lo. Ca bak in ka tial. Cun President Biden kha September thla ah khan President Biden sinah khan ca kha kan ṭial. Kan ṭial i sinain a sung i zeihmanh kha ti manh ding kha si ti lo. Cucaah cun atu thil kan tuahmi hi zei ah ah nizan ah ka mang a ṭha i tuah ko tuah ning ti kha si lo mu. Ruat ciammam te, tuak ciammam te, cun Pathian nih hin hawikom ṭha kan pek, nan kan theih ban kan nih cu tu bantuk kan tuahmi hi Khrihfabu le bawmhnak le pumpak bawmhnak, vawrong nanmah bawmhnak tete kan tuahmi si tikah khan hawikom ṭha tete international lawyers zong kha volunteer an kan bawmh i an kan zohpi i khi sullam ngei tein khi ca hi kan ṭialmi si te kha mah kha kha vei ah vun chap ka duhmi cu si. Hmm. Extra parte na nei maw? Van chap chuan na duhmi? Hmm, ka ngei lo pumai ka lawm. Hmm. hmm. Sicun bet bet kha na thut lo zong sau na na thut lo nak zong sau cang le na hla sak mi zong cu ka van ngai lo le hla fung khan van sa than ta lo a cian nawn mi mu. Hmm. Lungleng phun kha si loin Ale pumawi ka rak sa lai. Le atu hi Chin miphun ni kan phan deng cang le Chin miphun ni in teh pre Chin miphun ni teh kan hman ko hna la. Mm. Siseh. Tu hi Chin kan tam tuk cang la hote phun ni dak si, si te la. Ra cio tuah u Chin miphun ni kan pha kan miphun ni hi kan iang ni thuang seh Lailam phun tling khuang cawi nan ngai lo maw nihin cu chun ni tla ṭi u si Dawtnak tlang kan zam lai kum thleidan um loin kan nun thiang dawh lang cang seh ni aw liam rih hlah law thla aw kan ngang rih law Chin miphun ni len kan cem rih lo hi tluk ni sung kan nolh um te lai maw Laitlai kan ti sempi unau rual nih rualremnak he dawtnak par tlan ṭi chan chung phai len kan dai hin lai lo. Kan lai thuam thil zong nak puan san ṭhin ni ban ma lukhip ngun bor ṭhi ṭial dawh le ngun awk sa ka hrukpi ngun khi khiam na miphun cawisang tu par dawh an si. Dawtnak tlang kan zam lai, phun thleidan nung loin kan nun thiang dawh lang cang seh. Ni aw liam rih hlah law, thla aw kan ngang rih law, Chin miphun ni len kan cim rih lo. Hi tluk ni sung ton nolh um te lai maw? Laitlai kan ti sempi unau rual nih rualremnak he dawtnak par tan ṭi chan chung phai len kan dai hin lai lo. Kan Lai nun dawh thawngṭha nih hun thuam ko ritbuai hna kha zan mang bang an lo ai Lai thuam tling he pipu nun dawh cang in nihin cu lawm in hmang hna usih. Dawtnak tlang kan zam lai, phun thleidan um lo i kan nun thiang dawh lang cang seh. Ni aw liam rih hlah law, thla aw kan ngang rih law, Chin miphun ni len kan cim rih lo. Hi tluk ni sung ton nolh um te lai maw? Laitlai kan ti sempi unau rual nih rualremnak he dawtnak par tlan ṭi chan chung phai len kan dai hin lai lo. Dawtnak tlang kan zam lai, kum thleidan um lo i kan nung thiang dawh lang cang seh. Ni aw liam rih hlah law, thla aw kan ngang rih law, Chin miphun ni len kan cim rih lo. Hi tluk ni sung tan. sung hlai len kan dai hin lai lo. Hello. Hmm. Hla, hla timi si ma kha hlasak hlasak timi ka aan lawng rak si lo le kha bantuk bak ka si pawan. Kan i lawm tuk. Bette na van kan pal lo nak sau tuk i kan in ngai mipi zong nan in ngai ni tuzan ah na van kan Pu Mawi na thei lo ka ra pei second term inauguration kan rak tuah cang cu. Oh. Hi hi a konglam chim ding te ka nei ko na ho a kan chim hna lo mi te um. Le kha ka cu a man fak tuk mi si fawi te chim lo ding mi. Mi message kan tial la a theih duhmi paoh dollar pang pang in fundraising a tual tha men la. A bet te na siang maw? Amah ta si le mu. Kha kha cu dollar in rak tlanh hau la le um rih chia rih ko. Fundraising ah fundraising ah Lelan tin hau phun si. Lelan tin hau phun si. Amak tuk mi ka do si o. A um lengmang mi si ko nain a thil dang um tu ning hi ai khat bak lo hi. Siseh, cuti a si ahcun hika hin tuzaan hi kan ṭhut caan zong van sau pah viahmai a donghnak lei zong kan van kal pah ko lai i kan siaherhmi kan philhmi tete zong kha kan van chap chuan ṭhan ta lai. Putum lei in chap chuan na herhmi tete um seh le van chap chuan ta law cun extra ka van sawm lai cun kanmah lei update le a herhmi te kan van tuah lai i kan kal ta lai. Eh, Pu Mawi, tuzaan ah Pu Van he Dr. Bawi he nan kan ṭhutpi kan i lawm. Bibiak siseh, Betty siseh, tuzaan ah nan kan ṭhutpi kan i lawm tuk hringhran. February thla ni thum kan tuah dingmi khi thla rak kan campiak u. Thla rak kan campiak u ti khakha kan in sawm hna ahcun Esther bantuk nusal ṭha kan ngeih hi Pathian nih thluachuah a kan pekmi a si. I cu vial cu si ko selaw cun Dr. Boy na ra kho lai cu kan zum i na rat khawh ah khan cun vei amah Senate Senate hi building khi zungpi kha pathum um i atu hi Dirken an timi room number 48 ah kan tuah lai. Ah kha Esther nangmah nih ka vun chim tuah. Mah hihi mah chungah hin a si ko hi. Sorry, ka van i mute. Nangmah nih vun chim thuma ko law ka pa bai lo tu. Hello hello kha. Ka vun kap Mah hi US ah hin senators kan timi khi federal a ṭhumi an si. Cucaah cun office hi hika hin an ngei. Hika senators i office hi zung hi pathum um. Mah hi Dixon a si i mah hin briefing cu kan tuah dingmi si. Hihi kanmah duhduh tuah khawh si lo. Kan hika i senator kanmah kan senator Chris Van Hollen nih a kan tuahpiakmi si. Amah bawmhnak thawng hi ka kan tuah khawhmi si. Atu hi a voi thumnak kan tuah a si cang. 2023 a voi khat, 2024 ah Republican lei senior taktak Chris Van Hollen nih anmah House le a kan tuahpiak i tu hi Dirksen ah hin kan kan tuah lai cun Washington DC zong cu vun cuan lawlaw tu si President ha mah hihi Capitol ti an ti. Mah chungah khin mah a hmai ah khin kum dang kha cu president lom luhnak kha tuah a si i sinain tukum cu nikhua a chiat tuk caah kha mak capital an ti lo mu capital a si lo Betty K C A khi capitol an ti khi C A P I T O L mi tampi nih an palh capital an ti capitol a si mah building chungpi ah khin tukum ah President Trump kha lawmluhnak an tuahmi kha si. DC rat ah khin a tam deuh cu a leng lawnglawng hman an i thlak tawn. Summer ah DC nan rat ah kan i a chung kan i luhpi thluahmah hna lai. Chung kan i luhpi thluahmah hna lai. Mah khi khi President i lawmluhnak an tuahnak a chung khi si. Cu Dirksen le ka vun kal ṭhan tuah. Ka den maw ka thlah sual ka van lak Eh, ṭhan. poi lo, poi lo, poi lo. Oh, oh, mah kha kha. Dr. Boy vei hi kanmah kan lunch khi na duh sasai lo ahcun amah Dixon hein cafeteria an ti restaurant an ti lo mu hi bantuk zung chung i an tuahmi khi vei ah aw mah a chungah khin rawl dawr a um mah rawl dawr cu cafeteria ti an ti mah cafeteria ahcun Starbucks coffee zong um rawl thawthaw um i mah ka khin kan tuahnak ding hmun cu a si. Esther chim bantuk khan registration ṭha tein an tuah hau. Registration a tuah lomi cu lu kha ngah lai lo. Kha cu vial ci siseh ka lawm Esther. Ah, Dr. Boy va kal ve ko. An rawl thawt na thawt lo zong cu. Tum chim phun khan a leng cun voi tam tuk ka hel cang nain a chuah bal lo. A chuah ka lut bal lo le. Lu lu ka vai zuam ve lai cu tu tan cu. Lut ve la. Tha tuk la. Esther te na share mi te donghnak lei van chim ta lo. Eh, siseh, kan i lawm tuk. Caan ṭha na kan pek ṭhan caah cun hla dawhdawh zong kan van theih ṭhan i kan i lawm. I Chin miphun pi ni cu ka van i ngaih ngai. Tukum hi ruah ka ruat tuk rih lo. Tu hi kan briefing kong le RF kong kan buai tuk lio a si i a thar tein kan lung na vun ka kan thawhter ṭhan i kan i lawm. Tuan deuh kan chim cang bantuk in khan atu kan tuah dingmi hi thil sawsawh a si lo. Kanmah lei zong in hin timhtuahnak nganpi kan ngei. I cun zeitindah bia kan chim lai timi zong hi ka pa ka pa zo la kai nifatin te kan i chawn i ka ṭial ah star sa kho lo rem a ka ti ka rem ka ṭial ṭhan rem ṭhan te bantuk ka si kan i chawn peng ve te khan i nazi saupi tak in caan saupi lak in ca zong khi kan ṭial mi si kan chim ding mi khi ti bantuk khin atu atuan deuh ah Dr. Boy nih a chim bantuk in khin kan miphun an hremmi, kan miphun a kan hremmi, kan miphun a kan nautatmi, kan miphun a si lo ning in a kan tuahmi, cun Khrihfa kan sinak a kan hremmi a si tikah khan kan va chim tikah khan fak kan chim ko bu ah khan kanmah miphun nih kan tuarmi, kanmah nih kan tuarmi sa khan lung khi a fak tuk tawn i emotion zong hi kan theih lengmang ṭhiamṭhiam ve ko na vialte na biapi mi kha cu pahnih kan tel khawhmi kha biapi mi si i kan si khawh chungin kan i zuam. Hi mah caah cun kan invite ṭhan hna. Google Doc te kha ka rak thlah cang. In person in na mipum in rat khawh lo zongah Zoom in khan rak kan telpi ve. Zoom na kan telpi khawh lo cun Dr. Boy kha ra dingin kei nih khan cun kaa ruah cang ko i Vaurawng ah live in nan rak zoh khawh ve tiah ruahchannak ka ngei. I Vaurawng zong in live in zoh ngah lai. I mah tikah khan rak i tel ve u law a hleice in nan thlacamnak tein rak kan bawm u law hmailei caan ah atu summer zongah mino caah timhtuahmi thil tampi kan ngei. Mah tik zongah hin Khrihfabu nih siseh, cun Vaurawng nih siseh, a kan zohmi mipi zong nih khan nan kut fakpi in na kan samhpiak ṭhan te u law, thazaang na kan pe lengmang ko u law, kan ram le kan miphun caah kanmah le kan si khawh tawk cio in kan ṭuan hna le i kan rian cio ah khan dingfel tein ṭuan hna u si law, Pathian ṭihzahnak he thlacamnak he teinak cu nikhat khat ah Pathian nih a kan pek te ko lai ka lawm. Kan i lawm tuk tuzaan ah Patum le Esther nan van kan ṭhutpi mi kan hlawk tuk. A nuam, biaruah tete zong a nuam, biangaih a nuam. E, Betty zong na van ṭha, na van i tel kho. Cun Patum te zong van ṭha, an van ṭha, Betty a rak ṭhu ve. Esther le Patum zong nan van ṭha. Betty van ṭhutpi hi sunglawi tuk ve caw. Betty thaizan lei te na ṭhu kho lai maw? Interview ka van in tuah ta lai. Aw, hin cun Pumawi rak ṭhut pah lengmang khawh ka van i zuam cang la. Exam ka van dih ka hna van si le si khawh chung in tukum hi cu si khawh chung i pek le rak ṭhut ka zuam ko la. Te van nam hngehnak ding caan or lei kut van thlir ta. Tupan na chingchiah ko lo maw ka. Biakamnak Te mo ni an nek no ne ka duh ziar lo. Sia cun Inauguration ah biakamnak tuah tluk bak sa cang ko. Tuzan donghnak nangmah nih voi kan tuah piak law bette. Thaizan ah Dr. Ro ding rak thu te lai. Siseh, siseh, kan i lawm tuk. Kan chim kan chim cia bantuk in hika ka patum le Wester zong nan timi a ṭha tuk hringhran. Bawipa nih nan i tinhmi ah thluachuah in pe hna seh law tlamtlinnak zong in pe ko hna seh. Le chim ka duhmi cu hi ma khawmhsuat in ti kan detail tein report nan ṭialmi nan ṭialmi vialte hi history bantuk in cauk zong in vun chuah kho u law a ṭha tuk hnga timi khi ka ruat ngai. Le kan i lawm tuk Bawipa nih tlamtlinter ko seh. Le tuzan i Vaurawng rak kan zohmi vialte le thazaang petu nihin ni caan tiang Vaurawng a kan dirkamhtu, a kan kilkamhtu mipi nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim nolh lengmang kan duh ko. Tuzan rak ṭhu khomi hika ah Pu Van siseh, Wester, Pu Tum, Dr. Bawi, Biakku, Pu Mawi, kan i lawm tuk. Hi hnu zongah ṭhu lengmang u timi kha biacah kan duh hna. Kei zong rak ṭhut khawh peng kai zuam lai timi zong kha ka orhlei kut hna vun ka thliarter cang le ka rak i zuam chinchin hau cang timi kha vun chim chap ka duh. Kan i lawm tuk. Mipi thlahnak le tuzan a ṭhumi thlahnak ah kan orhlei kut thliar in bye bye kan ti hna la le cun tuzan cu kan Bye bye. donghter la. Kan i lawm tuk. Oh.